Ini kami mau bikin white terjun. Nagakat itu beko tuh dalam botol ini. Itu dong. Siapa mau? Kau mau kau bilangkan? Siapa mau? Bagi kita dulu. Ini. Banyaknya di sini. Nah. Kami katadak. Ini. Katadak mau apa sih? Ada tanah di mata aja. Iya sudah nyari. Kamu lah ini punya pasal. Wes lagi bakal dari. Hah? Nggak mau. Saja kan. Pak, bikin lagi. Itu dia perjalanan lagi. Kalau itu buat kakak lagi sini ya, kakak lagi tidak mau bilang kan ada. Ini bagian kita mau kasih kakak lagi. Dalam berlumpur. Oh namanya ini. Buang dulu. Ini. Wah. Ramai. Ramainya mau dia. Oke, ini perjalanan ke air terjun. Gila, kaget. Air apa? Ini anak kami punya channel. Bukan. Curi nama Insta orang ah. Tolong apa? Apa ini tuh? Saya bilang hari itu tuh. Tolong skripet. Sukarep. Ya, tolong like, share, subscribe. Pemandangan alam semula jadi. Inilah kayu berduri. Wow, nah tengok bunga yang cantik. Inilah kayu yang berduri. Kasih tunjuk kayu berduri. Kayu berduri pandai panjang. Cepat. Perjalanan kita di jauh lagi. Nah, alam semula jadi yang cantik. Alah, dong sana sudah. Sijap. Ini si Bun Sangal yang tukang rakam tuh sapnya anak nomor 1. Si Denya namanya. Tuh nah si Bun Sangal. Ada, saya nomor 2. Ada. Yang ulangi perjalanan kita nih. Orang kan tidak tajam. Daun cantik. Mantap. Alam semula jadi. Mantap. Ah, mantap. Ah, mantap. Tiga. Ah, mantap. Ada isi ayah. Bambu. Teman-teman, tidak isi itu bambu. Ada air itu teman-teman. Kalau kita minum bikin cuci perut. Jalanannya dekat sudah teman-teman. Sangat jalannya. Adik-adik teman-teman, kita harus menjaga kebersihan. Kalau kita ada Lambat. ada kucing. Ada kucing. Iya. Ya. Kita kena panjang jalan lagi kita mau jalan. Belum. Still record. Bah. Kita mau melihat terjun. Tapi ya terjun sedang. Cantik.
cantik. Pergi air terjun. Cantik ba itu air terjun tuh, ayah. Tolong like, share, and Subscribe untuk ayah. Pulang aja. Kasih jangan. Banyak manengat. subscribe channel kami. Hebat na. Aktifkan bunyi lonceng. Semangat. Tekan tombol loncengnya. Curam ini. Curam. Video terbaru dan Roni Apung Family. Roni Afung ja. Roni Apung Family. Curam. Sini kita jalan tadi tuh nggak tidak mau. Ini lah jalanan. Udah nggak temu kuasa ya. Dengar sudah air yang berdengung-dengung. Ayo, sana sudah ada orang. Kejap, pause dulu. Dapat pause. Jalan-jalan. Keripet. Susah nih kalau tukang rekam nih. Oh, dong sana sudah. Nanti dong sana sudah jauh dari pemandangan. Basar kan. Sekarang kita mau pergi ambil bunga keladi lagi nih. Sana bunga keladi mama. Mama bilang udah mau yang belas. Yang bunga keladi yang belam. Iya. Wow. Nenek Keladi. dia mau ambil. Dia sudah ambil. Bunga keladi. Bunga keladi. Lampu. Makanan kucing, keladi. Licin. Jalanan licin, hati-hati. Tidak mau rekam. Kalau jalan di hutan mesti tandakan jalan seperti ini. Seperti itu. Supaya tidak tersesat jalan. Ya, potong macam tuh. Simpan itu. Waktu itu Nah. di sana. Nah, potong macam tuh. Nah, Woi, belum. dia bilang kunun patanda kalau kamu sasat. Nah, bunyi air terjun sudah. Mendekat sudah. Apa balik ya? Dia dapat jeep. Masalah budak-budak. Nah, jalan sudah. Mau pergi air terjun Tambunan di lokasi Kampung Kituntul. Nggak sabar mau mandi. Air terjun tuh tempat sumber air untuk mengisi kolam, mengisi untuk mandi. Banyak tangki di sana. Simpan tuh. Sabar. Daniel, Ada sesuatu yang menghalang jalan. kau simpan dulu Daniel. Kenapa juga? Banyak. Kalau sudah itu telepon, bukan sangat ya kan tadi. Orang bilang kot-kot sudah. Punya batu. Sudahlah itu, pokoknya ada bagi-bagi yang anti-lag. Jangan sakit. Iya. Awen. Kenapa? Ingat orang sana dari sini kan? Dah. Ada orang hutan di sini mau mengacau.
Nah, Ini kan jalan sana. ini air terjun. Deras airnya, Kan kita jalan tuh dulu. Sini. bambu yang cantik. Oke. Tuh terpulang kepada ibu. Pikir sebelum jalan. Tanda dan tanda. Mak, Apa? ikan. Licin. Awas ya, licin jalanan ini. Kalau mau jalan pelan-pelan. Ini udah bunga keladi yang dua. Nah, bunga keladi. Inilah bunga keladi, kegemaran orang kampung. Itu lagi. Sini lah. Ya, Jatuh. Ayo di bawah. udah Kan kecil. turun. Bunyilah kalau kamu buka tangan. Nah, jalan, Jo. Jalan dia licin. Jadi kita pause. Nah, inilah dia gravity kami. Ini nangis stop. Menuju ke kampung kami. Oh, di bawah. Oke. Nanti sekarang kita sambung lagi. Allah, karena timbus pokok tumbang kami punya pipe gravity. Ya. Nih tangki yang kecil, ya kecil saja, tapi dia supply yang besar. Oh, nah di bawah tuh, yang 2 biji di bawah. Ini tangki dia dulu besar tapi jatuh karena hempap kayu. Nah tuh, nah itu anak saya 2 orang tuh. Mau mandi air terjun, dia bilang awal-awal pagi lagi masih bangun. Bapak dorang nih mau bawa pergi mandi air terjun. Kasihan juga, berkurung saja di rumah PKP kan. Christmas pun tiada. Ah ya, sudah apalah. Biarlah dorang berkrismas ini di sungai. Malu-malu penunda tuh nah. Wen, enggak kena dia Wen. Ada si Awen, si Gunsangal sini tuh. Nah, tuh nah si Gunsangal tuh, ada seluar. Nampak dia punya tembeleg. Oke, lepas nih kami mau direct pergi kebun lagi. Nanti